Gofynnwn i ti, nefol dad, yn hymor y plentyn a nwyla faddu erioed, i roi nerth i bob rhiant, i bob oedolyn sy'n gwarchod a gofalu, rho amynedd a chariad y tymor hwn. Boed i syndod pob plentyn sy'n clywed stori'r geni, roi ysbrydoliaeth o'r newydd i ni, yr oedolion. Yng nghanol sŵn di-ddiwedd y rhai bach, gadewch i ni glywed atsain yr yngylion yn gorfodeddu uwch y bugeiliaid. Rhoi bob teulu o da Tregarog, dy dangnefedd a thras yn Nadolig hwn. Amen.